sebagai umat Nabi. Satu-satunya Nabi, satu-satunya Rasulullah yang namanya disebut berpahala hanya baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan berhenti-berhenti selawat, po. Jangan berhenti-berhenti selawat. Jangan nyanyi mulu diapalin. Nyanyi nggak pakai diapalin, apal sendiri. Emang saya pernah ngapalin nyanyi? Kagak, po. Emang apal sendiri, kata empo tadi. Gua apal banget, Ustaz. Emang apal sendiri. Jangan pakai diapalin udah. Ini kadang-kadang kita nggak pakai apal, apal sendiri nyanyi. Tahu sendiri kalau film Indosiar, empo udah apal semua lagunya. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini. Ya, po. Padahal ceritanya itu mulu. Udah kebaca. Pacaran, ketemu, kawin, nikah, bahagia, terus karirnya naik di kantor, dia pangkatnya jabatan tinggi naik, alhamdulillah bahagia luar biasa. Ada cewek yang demenin dia ya nggak? Cewek cakep cakep, demen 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 demen, akhirnya dirayu-rayu sama tuh cewek, demen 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 demen, akhirnya dia duitnya habis diporotin, po, jatuh miskin, jalan ke pinggir jalan, ditabrak mobil, jeger, jatuh, dibawa ke rumah sakit. Bininya datang nengokin yang tua, nangis dah, tobat, minta ampun. Baru nih ku menangis membayangkan betapa, habis dah tamat jeritan hati sang istri. Wah, laki salah mulu, yang bener mah empuan mulu. Laki nggak ada bener-benernya, film itu najong banget dah. Bu, bu, ini kehebatan kita baca sholawat. Makanya ini maulid biar sukses, maulid hari ini biar berhasil, kelar maulid ada peningkatan ibadah. Di sini ada pengajian kan? Ayo ngaji yang belum doyan ngaji udah. Kenapa? Ini ajaran Nabi. Ngaji dari mulai di bedong sampai di bedong lagi, po, nggak ada batas waktunya. Ustadz, saya repot banget pengen ngaji gabung sama emak-emak, cuman ngapa ya repot banget, Ustadz, repot banget, repot. Ngomongin repot, siapa juga repot. Bener? Lah iya, dari muda kita udah repot. Punya anak ngurusin anak repot, udah tua punya cucu ngurusin cucu repot lagi. Lah kapan mengajinya? Oh, udah tua sayangan sama cucu daripada sama anak. Bener? Nenek-nenek kan sayangan sama cucu daripada sama anak. Buktinya film Sidul, si Mandra kagak disayang-sayang sama Tile. Yang disayang si Atun mulu sama Sidul. Atun dibodain salon, enggak si Adul dibeliin mobil motor. Ya po, ilah, Mandra yang kesian. Kenapa? Karena emang orang tua itu sayang udah sama cucu. Nah kalau kita kagak mau ngaji-ngaji, kapan lagi kita? Mumpung masih sehat ada kesempatan. Sampai hari ini kita tetap ada kewajiban mencari ilmu. Kumpul aja di pengajian, nggak ada ruginya kita ngaji, mau bisa kayak kagak. Ntar ada orang mati dalam kubur, po. Ada orang meninggal dunia, masuk ke dalam kubur, malaikat nanya, Munkar Nakir nanya duluan. Man robbuka, kagak nyaut itu orang, diem aja. Wa man nabiyuka, kagak nyaut lagi. Munkar sampai kekeselan. Kir, gantian Kir, lu yang nanya kali. Dia orang CS-nya boleh, po, karkir-karkir aja. Siap kar, OTW, berangkat. Tuh. Nakir nanya kagak dijawab juga. Man robbuka kagak sanggup juga. Ini malaikat sampai pegel nanya. Laporan sama Allah, ya Rob, mohon maaf orang ini baru pindah dari dunia ke alam barzah. Saya nanya nggak dijawab-jawab pertanyaan saya. Kata Allah, siapa yang lu tanya? Coba periksa itu orang, kenalin, dikenalin. Lihat KTP-nya, lihat. Dikenalin, wah selang jauh ini. Iya. Iya, udah, kenal saya. Periksa masih hidupnya bagaimana tuh orang. Diperiksa masih hidupnya ibu, ternyata ini orang masih hidupnya ngajinya getol banget. Gurunya belum datang dia datang duluan, temennya belum nyampe dia nyampe duluan, speaker belum dihidupin duluan, mic belum dicolok dia colok, speaker belum dihidupin dia hidupin, ambal belum digelar dia gelarin dulu. Ternyata ngajinya getol, cuman ada cumannya. Diajarin sama gurunya kagak paham-paham, tapi ngajinya rajin. Diajarin sama ustazah kagak bisa-bisa. Ngaji dari muda sampai tua masih bebel aja, bebel, kagak bisa apa-apa. Kata Allah, malaikat, lu jangan tanya yang model begitu, percuma lu tanya, orang ngajinya kagak bisa-bisa. Terus apa ini nih ya Rob? Udah, orang yang model begitu bebasin pertanyaan kubur, dapat yang namanya muktafar, keringanan, dispensasi dari Allah, bebas pertanyaan kubur, tibang gara-gara ngajinya getol doang. Dateng aja udah, po. Ngaji, kumpul, mau ngapain lagi udah. Caranya kita ngebaca emang kagak bisa. Datang aja udah jiping, ngaji kuping. Habis orang bocah yang lain, teman-teman yang lain tadi pada bawa kitab semua. Saya nggak bisa bawa kitab, baca kitab, bawa aja kitab ngikut. Bang bawa dong, apa susahnya?